ang ating pagsasama. Sa hirap at ginhawa, sa lungkot at saya. Salamat, salamat, salamat sa RTM. Makilala, sikat sa buong madla. Sangipang karangalan, sa lahat bahagi ka. Ngayon ka nakita, tinubong ng lumipas. At bawat ngayon at bukas, nakabukit hanggang wakas. Salamat, salamat, salamat sa pagkakataon na makapiling, makabalikan, maging bahagi ng mundo. Salamat, salamat, taus-pusong pasasalamat. Salamat, salamat, salamat sa RTM. Hindi malilimutan ating pinagdaanan, ating pinagsamahan. Sa hirap at ginhawa, sa lungkot at saya. Salamat, salamat, salamat sa RTM. Radio Philippines Network, DZRL Batak, DZKI Iriga, DYKB Bacolod, DYKC Cebu, DXKS Surigao, DXKO Cagayan de Oro, DXXX Zamboanga, DXKD Dipolo, DXKT Davao, DXDX General Santos, RPN Radio Philippines Network. RPN Radio Philippines Network. Radyo Ronda, DZKI Iriga. Member, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Matatapos na ang taon, wala pa ring ipon. Ho, ho, ho! Merry ML Leonario! Pwede kang maging milyonaryo ngayong Pasko! Mag-transact lang sa M. Luwalier from October 5 to December 31, 2025! Punta na sa M. Luwalier para Christmas ay merrier! Grand draw for Merry ML Leonario promo is on January 8, 2026. Per DTI Fair Trade Permit number FTEB 238749 series of 2025. Ang mga malalaking mga balita, ang mga matitinding mga pinag-uusapan, ang mga maiinit at pinagtatalunang mga issue. Lahat hagip, lahat malalaman. Hindi lang sa buong Metro at Mega Manila. Kasama na ang buong Pilipinas. Hahagupit na ang mga malalaking issue sa Ronda Pilipinas. Live na live sa DWIZ AM Metro at Mega Manila. Naka-live din sa DWIZ News FM Regional Stations. Naka-live din sa Radyo Ronda AM Radio sa Pilipinas. Live ding mapapanood sa Aliw 23 Free TV. At naka-live din sa lahat ng DWIZ Digital News accounts, Facebook, YouTube at DWIZ News website. Ronda Pilipinas.
Wala nang mahuhuli sa balita. Wala nang maiiwanang issue na hindi mo alam. Ngayon, updated ka na sa Ronda Pilipinas. Kasama si Dennis Antenor Jr. Ronda Pilipinas. Monday to Friday, 10 a.m. Maulan man, no worries na amoy kulob ang damit. Charm Fabcon, bangong kumakabloom, tanggal amoy kulob sa bango ng Charm. Charm Fabcon with Bloom Fresh technology kills 99.9% of kulob-causing bacteria tested. May aroma burst pa of thousands of flowers and berries. Ang sampay sa loob, no amoy kulob. Bangong kumakabloom sa Charm. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS, good palumit man siya. Hello, right for blue. Isang labanan yan. Right for blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Good palumit man siya. Hello, right for blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Laban ng antivirus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tubod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Hali sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo! Smart to. Smart dishwashing paste ko! Smart to. Pritong ulam na masebo, plato o kaldero. Ang galing for everyday. Arog kayan, pag Smart ang Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal kaling ng sebo, asin bakterya. Pahit para walang pahit, linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to. Tanggaling-galing mo! Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Ang kinis na niya. In fairness, nag-glow up. May budget? So solid. White Rose Papaya. Wow, White Rose. White Rose Papaya. Wow, White Rose. White Rose Papaya. May glow up with the White Rose Papaya. Sulit ang glow up sa White Rose Papaya. May papaya, niacinamide para sa protein power times 2. Plus shea butter and tea tree oil. Glow up with the power of 2. White Rose Papaya. Kuti sulit ang glow up. Regular use helps. Results may vary. White Rose Papaya. Manufactured by ACS ISO certified world-class quality. Viva St. Anthony Cooperative is a multi-purpose cooperative offering a wide array of savings and loan products. GSAP offers high-yielding interest rate for savings for education, retirement, time deposit, affluent youth savers, and regular savings accounts. GSAP also offers financing services for businesses,
agriculture, private and government employees, marketing, medical, housing, and many more. GSAP also offers allied services such as GSAP Mart, GSAP Hotel, and GSAP Diagnostic Center. For your medical needs, we have GSAP General Hospital Incorporated. To help you in your agricultural ventures, we have 222 Agri-Industrial Corporation. Visit the nearest GSAP branch now. GSAP, the keeper of your trust. Mga karonda, magdangog na sa programa Parreta Asinplatica Makonsuelo. Talagang kakaiba. Parreta Asinplatica. Tugang Diyos marhay na aga po sa Saint Dugabos. Pet sa 18 na kita kan bulan na Nobyembre aldaw po kita nin Martes. Eba niya to sa lado technical si Engineer Abilindo na Toralio ang samuya pong chief technician. Tuman sa transmitter si Ricky Sagayap. Malumlum na naman na kamugtakan ka na sa tuya pong panahon. Hindi mayo umanin na raot sabi nga ni kaya kunyan lang ini epekto ka na Intertropical Convergence Zone o ining ITZZ saka Duros Amihan. Oy, kumusta sa mga parantabay niya to? Digdi po sa sentro ka na siyudad nin Iriga sa Rinconada area Sinman probinsya kan Camarines Sur. Diyan sa tercer distrito ka na probinsya po nin Albay. Oy, ngunyan pala na pagkaaldaw gigibuhon na sesyon regular ka na sangguniang panlungsod ka na Iriga. Asin sa nakuapo niya tong masasarigan na informasyon nakatalaan subot na mag privilege speech si Consyal Dandreb Abuniti kan siyudad po nin Iriga dyan sa sanggunang panlungsod laban sa Casoreco 3. Sagkod ngunyan mayo pada ang supply nin kuryente dyan sa iyang residensya sa barangay Santa Teresita sa siyudad po kan Iriga ay napangyayari nasa highway sa nabanbaga ito. Sa bagay bako man sana po si Consyal Dandreb Abuniti an mayo panin supply nin kuryente sagkod sa mga panahon na ini. Dakol pa po ang mga mayong supply nin kuryente digdi po sa bilog na Rinconada area sa coverage area kan Casoreco 3. Yan po ang pinaggangalas ko niyan. Kan sa tuyang mga kababayan talampas ng sarong simana. Dahil mana grabing maray so Rinconada area. Kan bagyong Siwan. Ang pinaka-problema po mismo, dahil naman hindi pwedeng itukdo ang National Grid Corporation of the Philippines na pinabulusan na po nin supply ang Casoreco 3. Saka nasa manehamento na po yan ka na Casoreco 3 na hidalion kung pwede saka mag-hire nin lineman. Ano na so nangyayari po kan 20 pesos na pinagsingil ninda na buffer fund sa lambang miyembros konsumidores kan Casoreco 3. Nasabi ninda gagamiton sa calamity. Pwede na ko itong mag-hire sindanin lineman. Ito po ang gastusun. Kung arog kayo ng sistema na kadakol na po ka nagkakasuruya sa barangay, may nag-i-riwal na nga ni. Sa mga barangay electrician po ang naghihiro na. Ini, kung iisipon nga ni, obligasyon po bagayan kan mga linemen, kan manehamento kan Casoreco 3, na sindaan magpakarhay kan mga linya sa inman na lugar digdi sa Rinconada area. Ano taarog po kayan ang nangyayari? Aloy na pong problema yan kan Casoreco 3 ang pagiging bagulbulan na maghiro pag arog kayo ning nagkakaigwanin kalamidad na maibalik tulos ang supply na kuryente sa mga member consumers.
nakakapadarangani ning mga task force sa ibang lugar na nagrabe kan bagyo. Inilugod na mismong digdi sa indang pinagsisirbihan. Tapos pinag-iingkaman na mga member consumers kan Rinconada area kan Casoreco 3, ano taday natatawanin na atensyon. Kumbaga, bakong pina-priority. Anong nangyayari? Yan po ang hapot kan mga member consumers. Tinatabangan na nga ni Sindakan Barangay, libre, na iyon na po ang nag-clearing, nagpapasumpay kan ibang mga linya nin kuryente, pasiring sa mga residentes. Ini po ang dapat kuta, kumbaga, magin marikas ana aksyon kan Casoreco 3 ta amak mong maduang simana na, di ba marayo pang supply niya kuryente. Pero so interong rinadas na marahay ka na bagyo na mga linya, day man po bagang gayo na grabe. Igwa, digdi sa Camarines Sur, igwa sa naman ng mga lugar na nagrabe kan bagyong si Uwan. Diyan sa Partido area, igwa po dyan ng mga banwa na talagang nagrabing linamasa sa kaduman sa probinsya kan Catanduanes. Kaya makangalas ta arog kay niyan nangyayari digdi po sa Casoreco 3 sa indang sakop na lugar sa Rinconada area. Siyempre daw ay sayman masusuya ta kami nga nagbabayad manin tultol. Tapos anong nga ang serbisyo arog kayan bagulbulan. Kita dahil nagkukontra sa mga task force na yan na pinapadara duman sa nagrabing mga lugar kan mga naglamasang bagyo. Kumbaga nagtatarabangan pero kung mas pinapaurog na lugod sa ibang lugar kaysa digdi sa tuya ay garo saralaan naman talaga yan. Siyempre makahinanakit baga, nakakatabang ka. Tapos sa diri mo dahil mo natatabangan, ay anong klaseng serbisyo yan? Dapat po mag-aksyon kay ni si Acting General Manager Willie Buxit. Kita saludo kita sa iya, napakarhay niya na Casoreco 3. Kumbaga na bayadan sa mga utang duman sa mga power supplier na nag-distribute ng kuryente digdi po sa Rinconada area. Kaya lang siya bagay binugtak ka na National Electrification Administration kan NEA tanganing mag-supervise sa Casoreco 3. Ano ta permi na sa nang arog kayan na under supervision kan NEA ang Casoreco 3 kun baga nasa AAA na ang class. Anong nangyayari kung AAA o AAA class na ang Casoreco 3 sa classification? Ano taarog kayan ang pag sirbinin dadig di sa Rinconada area sa pag-supply ng kuryente na bagulbulan? Sasabi sa nagayod ang classification pero sa tunay sa realidad yaro mayo man na dahil man pwedeng apuno na AAA ang classification. Diyan pa sa nangani po sa indang itinataong serbisyo sa mga member consumers dahil makukontento an sa tuyang kababayan kay ni sa Rinconada area kung arog kay ni. Kaya ini po ang dapat aksyonan kan manehamento kan Casoreco 3. Aramtaman sana na ang Casoreco 3 kumbaga daw ang ani AAA classification pero pag-abot sa serbisyo yaon po dyan ang dakulang problema dahil hindi napapakarhay. Ini po ang perming reklamo kan mga member consumers digdi po sa Rinconada area. Tapos ang mga lineman da kung minsan pag naanggutan gayod kan ibang mga consumers biglang tinutuwadan. Pinababayaan na lugod. Ay ano po yan?
Siyempre, mareklamo itong sagkod ngunyan, mayo pagiraray na supply nin kuryente. Ini pong si Acting General Manager Willie Buxit, panahon pa bagay ni dating Presidente Rodrigo Duterte, Task Force Duterte bagay ni pinadaradig di po sa Rinconada area. Nangani sa ng pakarayon ang manejamento kan kaso Recotri sa supervision kan National Electrification Administration. Ay na sa mga direktor dyan sa laog kan kaso Recotri, taday sinda naghihiro, ngunyan pong panahon. Ano ang ginigibo ninda? Sinda bagaan mga representante kan mga member consumers. Garo dahil lamang mga nagigirirong kung ano na ang nangyayari. An iba pong mga member consumers, sagkod ngunyan, mayo pagiraray supply na kuryente. Tigdi po sa Rinconada area. Yan po ang katotohanan dyan. Di man maparaarangal ang mga member consumers kung naibalik na supply na kuryente sa indang mga residensya. Sa inman na sulukan Rinconada, asin Bicolandia, nakatutok na sa mga bareta asin platika ni Philip Baracena. Magamagin persa na po kita. Naglalaom kita na pag-abot sa serbisyo, mapakarhay. Matawanin tultul na serbisyo ang mga member consumers ka na kaso Recotri. Di man lang ang problema sa bagulbulan nindang hiro na maibalik, ma-restore ang supply ng kuryente sa nagkakapirang mga lugar digdi po sa Rinconada area. Sa barangay, nag-iiriwal na nga niyan iba ng mga member consumers. Igwa man dang ibang barangay elektrisan, pigpaparaputo lugod ang linya. Igwa man gayud gustong sindang pabulusan in kuryente ay pambihira. Imbis na magkatarabangan, mas lalong nagrororo kung magkaigwa pa yan in mga komosyon dyan sa barangay. Isa yan babasolon, siyempre ang kaso Recotri manta kaya ngaya bakung ang mga lineman ang naggigibo kayan ang nagtatrabaho kan mga raraot na linya. Sa kulang tabang po baga ang barangay dahil nanganin sinda nagbabayad sa mga barangay electrician. Mismong ang mga barangay officials na po ang naghihiro tanganing matabangan ang kaso Recotri para mapadali ang pag-supply ng kuryente sa mga barangay. Kung diyan na problema, yaon manggiraray sa kaso Recotri. Ang hapot dyan, no, arin pabubulusan itong mga mayo pang supply na kuryente na mga barangay, mga kalye, tigdi sa Rinconada area. Yan man po sa presentasyon Camarinesur, pansamantala mo ng ngunyan na yaon sa pangangataman ka na sarong residente. Duman sa naunang bita ng lugaran sarong agilang nadakop ninda sa kasagsagan ka na pananalasa ka na super typo na si Juan. Gun sa uploader na si Lionelo Palaypayon, ligtas naman ang agila asin mayo man lugad sa hawak. Pinagahalat na sa naman subuot nindang makontak ang personay kan DNR tanganing ma-turnover ini pero sa ngunyan masakit pa man giraray ang mobile signal sa naunang bita ng lugar. Hoy, good morning palan ki punong barangay Vincent Boyet Nagrampa ka na San Vicente Sur, digdi po sa siyudad kan Iriga. O diyan sana sa San Vicente Sur, grabe palan ang ginibong espersos ni punong barangay Vincent Boyet Nagrampa tangani sa nang matabangan ang kaso Recotri. An si Stepa iyulugod enot na pinabulusan in supply palan, pinalukso, so supply kan kuryente,
taigwa pala mga lineman man o linemen duman sa San Antonio sa kadyan sa La Trinidad. Ngunyan, duman mo na pinabulos kaya nasuya si kapitan. Tatabangan ko na ngayon mga linemen kan kasuray ko tri tapos palulukson pa an supply na kuryente imbes na inuton nga digdi sa Samoya ita pinalukso kan ibang linemen ay pambira pag-arog na po kayan an pasistema. Tinatabangan na nga ni kamo tapos kamo pa nagigibunin na paagi na masuya an member consumers. Tarabangan po kita ba kung arog kaya na sistema talagang dipisil yan. Sabi kan si dating Congressman Sal Portuno kan Rinconada pangyayari. Naka-preparar na ang gigibuho na 59th Pares Pentacasi Fiesta sa Our Lady of Miraculous Medal Pares dyan po sa Santiago, Ciudad Caniriga ngunya na bulan na Nobyembre. Ang mga magiging aktibidades buong Nobyembre 20 hasta 29 igwa pong mga bisitang padi na iyon maselebrar ka na misa o mass presiders oral daw na nubina. Sa Petsa 20 po an mamisa yung mismo si Reverend Father Danilo Aguilar kan Our Lady of Salvacion Pares duman sa Salvacion digdi po sa siyudad kana Iriga. Kadakol pa pong mga iba pang padi. Sa Petsa 24 si Michael Escriba, Reverend Father. Sa digdi mo na kita sa 21 an ikaduwang misa si Reverend Father Dionisio Gabino. Sa Petsa 22 si Reverend Father Larry Nagales. Sa Petsa 23 si Reverend Father Victor Atanasio. Asin sa Petsa 24 ikalimang aldaw kan Nubina yung si Reverend Father Michael Escriba. Sa Petsa 25 ang maselebrar ka na misa si Reverend Father Reynaldo Chavez. Sa Petsa 26 si Reverend Father Leona Pajardo. Sin sa Petsa 27 si Reverend Father Michael Denestan. Sa Petsa 28 si Reverend Father Rex Luis Hidalgo. Asin sa kapiestahan sa Nobyembre 29 an maselebrar mismo ka na misa yu si Reverend Father Joseph Wilfred Almoneda an Vicar General kan Archdiocese of Cáceres Pares Press duman po sa St. Francis of Assisi Paris sa siyudad kan Naga. Yan po ang mga nakatalaan na magmisa sa gigibuho na selebrasyon kan ika-59 Pares Pentacasi yan po sa Our Lady of Miraculous Medal Pares sa Santiago, Ciudad Cana, Iriga. Gibuhon po ang misa pakatapos ka na nubina. Iinuton mo na ang pagnubina. Ang misa alas 5 nin hapon.
Sabi ni Ma'am Shia Altamera Morales kan social security system. Happy work anniversary. Congratulations on reaching this special milestone. Your dedication, hard work, and valuable contributions to the system are truly appreciated. Here's to celebrating your achievement, not wishing you continued success and fulfillment in the years ahead. Ali po yan kay Robert Joseph M. Declaro, an SSS President as in Chief Executive Officer. Congratulations, Ma'am Sharmy. Siyempre sa bilog na manehamiento kan social security system digdi po sa San Nicolas, Ciudad kan Iriga. Sa pangingenot kan branch head si Ma'am Janet Ebuenga. Man po sa partido area, ali po ini ki dating bukal, dating alkalde Helmar Maymay Pacamara. Dagdag po mga retrato sa Tuya Gabos, mga amigos and amiga ko kan sitwasyon sa tigigibong flood control project o flood mitigation structure duman sa barangay Telegrapo, San Jose, Camarines Sur, matapos ang bagyong si Juan. May konsensya o mga mayong konsyensya, siya dilen, sanaan na sa isip, bakuan kapakanan kan mga kahimanwa ta. Dugod sa lalong madaling panahon, matawan ininin atensyon kan mga kinauukulan, maibaliman ini sa investigasyon para managot ang mga subalabs na nagpatrabaho as in nagtrabaho ka ini. Worth 53 million pesos ang nasayang na kwarta ni Juan de la Cruz kung sa pagpapa-interview sa radyo o telebisyon o pagkawang gawa sana mababaling ang salang implementasyon kan proyekto na dapat iyon mapurtir kan buhay asin pagrugaring kan gabos. Liwat ka muna tabi mga amigo asin amiga ko ang maghusga kung tama o substandard ang mga materialis na piggaramit digdi asin pigtrabaho kan winning contractor, bidder o subcon. Hoy, good morning man ki Munching Arabe. Pero may pala nining naka-monitor sa satuyang istasyon. Morning sa gabos ng mga parantabay niya to, digdi po sa Rinconada area. Sa probinsya kan Camarines Sur, and siyempre dyan sa tercer distrito kan probinsya po nin Albay. Pwede man sa nagluwas na mga barata po sa Naga City, Smells to the World. Kadakul palan mga project sa flood control, mga bako sanang sa flood control, mga infra project, mga patinampo, siguro kabalin na po dyan. So, mga farm to market road. Ampas 5 bilyones ang total kan mga patrabaho dyan sa first district kan Camarines Sur. Sa Ragay, sa Sipukot, sa sinibapang banwaan dyan sa nasambit ng lugar. First and second district daw din eh. Kundian hapot dyan, ano nagkatarapos, tultul, ang pakagibukan proyekto. Ang sabi, completed, tapos dahil man tarapos. Napasain, so bilyones na pundong pabulos dyan po sa naunang bita ng distrito kan probinsya ng Camarines Sur. Yan po ang dakulang kahaputan. Nangangapudan ang mga kababayan tadig di po sa Camarines Sur na kung pwede ibali subuot sa investigasyon ang sinambit na mga lugar.
Pwede nga ni sa Rinconada, dakol man po ang nagahapot. O ano na nga sa mga project mandig di sa flood control sa Rinconada area. So iba dahil man nagkatarapos. Alagad, mga bilyon po ang kwartang binutasan kan sa tuyang gobyerno. Kumusta man pala sa UNEP High School Batch 87. Yan sa Nenyo Jesus sa Batuca Marinisur ki Miss Ella Sinman ki Etchet Chavez. Siyempre dyan man sa Antipolo Old Nabua Camarinesor ki dating kagawad Lowilieno, ki retired Air Force Alex Celeste, ki Grande asin ki dating DILG officer Sir Elmer Pinulio. Siyempre ki Kunsyal Manolo Xiano Luzon kan Banwaan po na Ninnabwa. Patman na notorious na imbelto sa drogaan na dakop ka na ni Provincial Director Araujo nag-rangkada. Man po ini sa Camp Bonisirano Masbate sarong garo Tuninong asin in na Dayan Resto Bar sa barangay Mahayahay, Kawayan, Masbate. Hindi pa sana sa mga pangaran. Dayan Resto Bar, Mahayahay, Kawayan, Masbate an interong nabulgar asin dagos ng pinaggaba. Nagangalasan interong komunidad matapos ang biglaan na pag-arangkada kan pinagsararong pwersa kan PNP asin Philippine Drug Enforcement Agency PDEA kan nagtalikod na Biyernes Pitsa 15 bandang alas 11:55 nin aga. Apat na lalaking haloy ng sangkot sa illegal na bintahan asin paggamit kan bawal na bulong ang tiyempo dakop sa aktong nagbabaranga-banga sa indang bisyo sa laog mismo kan establishmento. Pinagbisto ang mga suspect na mga inaapod high value individual sa lugar ning si Rembel 34 residente kan Kataingan asin drug den maintainer ang utak sa likod kan maating negosyo. Sami, 20 anyos, taga-Oson, empleyado na kasabwat sa illegal na operasyon. Gilbert, 36, asinman Gismar, 44, parehong taga-Ricudo, Kawayan, mga regular na parokyano asin nagkakaway sa illegal na droga. Dahil naman nakapalagan mga suspect na recover sa sendang puder an maabot sa 8 gramo nin pinagtutubudan siya bu na may street value na 54,400 pesos. Kaibahan ang nakumpiska na manlain-lain na kagamitan na pinaggamit sa indang maraot na bisyo. Bunga kainian matrayumpong serye nin pagmamanman asin buy-bust operation kan PNP asin PDEA ini ang malinaw na mensahe sa mga nagpapadagos pa manasangkot sa illegal na droga dahil kami mauntok mayo kamong lugar sa Masbati. Tanganing nanganaakan bagyo ini man ang mga ipagsusulit na ini dahil nag-uuntok. Padagos ang gera sa krimen asin droga maisog na pahayag ni Police Colonel Jefferson B. Araujo ang Provincial Director kan Pulisya. Nagahanda naman ang kasong pagbalga sa laykan illegal na droga o ining inapod na Republic Act 9165 laban sa apat na notorious na lalaki. Congratulations sa imo, PD Araujo. Araujo.
sa belog na persa kan PNP Masbati saka PDEA. Wana po kitang 39 minutos, makalampas ang alas 8 nin pagkaaga. Sabi ni Mama Cynthia Montañez, warmest congratulations to the following 2025 Regional Wellness Campus winners. Santo Niño National High School, First Best Implementing School Secondary. San Isidro Elementary School, Second Hataw Sayao Elementary. Restore Integrated School, Port Hataw. Nag-port place sa Hataw Sayao Secondary. Asin na RNTBS nag 8th place sa Kokop. Congratulations po sa mga eskwelahan na ini na nanggarana sa Regional Wellness Campus winners. Sa Regional Wellness Campus, na siyudad po ka na Iriga, once again demonstrated its steadfast commitment to child welfare and inclusive governance after ranking top in the Bicol region in the 2025 Cell of Child-Friendly Local Governance. Audit based on the official list released by the Council for the Welfare of Children, Iriga City earned a perfect score of 100%, placing it and at the very top among all evaluated local government units across Region 5. Recognition affirms the city's consistent efforts in promoting programs, policies, and services that ensure the protection, participation, survival, development, and well-being of children. From expanding access to education and health services to strengthening child protection mechanisms, Iriga City has successfully met and exceeded the core indicators set by the national monitoring bodies. As part of the city's sustained achievements in child-friendly governance, Iriga has also been recognized as one of only 4 component cities nationwide to qualify for the Presidential Award for Child-Friendly Municipalities and Cities. Testament to its long-standing commitment to prioritizing children's rights, this background distinction further underscores the consistency of Iriga City's effort year after year. The city government of Iriga extends its gratitude to Ms. Maridel Severosa, OCSWD head, and its staff, all partner agencies, barangay councils, schools, and community advocates whose dedication helped make this accomplishment possible. Through collective effort, Iriga City continues to build a safe, nurturing, and empowering environment for all Irigueño children. Kaya, congratulations po. Sarong
Bantog Bareta ngunyan po ining pagkumpirmar ni Palace Press Officer Yusek Claire Castro na pinag-ako na ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. ang voluntaryong pagdimitir sa pwesto ni Executive Secretary Lucas Bersamin as in Department of Budget and Management Secretary Amina Pangandaman. Sigun ki Yosek Castro nagbuta sa pwesto sinda Bersamin asin Pangandaman makalis madawit sa issue kan budget insertions. Dagdag pa ni Castro pinagsagibukan duwaan lakdang bilang pagpapahiling nin delikadesa. Nagpaabot manin pasasalamat si Presidente Marcos sa naging serbisyo ni Bersamin asin Pangandaman sa gobyerno. Pinagabugtak ni PBBM Secretary Ralph Recto bilang bagong Executive Secretary, mantang si Secretary Frederick Gu daw ini ni Bungo ni Senador ang bagong Finance Secretary asin si Yusek Rolando Toledo naman ang pigbugtak sa Department of Budget and Management. Babasaon ko lang po ining nagluwas sa New Triban Republic naanggot ang kakampings na naghahagad kamunin resignation ki PBBM akong dahilan ta nagbag-o kamo. Naanggot ang tao dahilan ta binabaliktad nindo ang kasaysayan para gibuhon kasalan kang kakampeng sana sala nindong buto. Garo kamo paan inapi mantang kamo nagpasabog kan harong tapos anggot pa sa kataid na nagsabing dai magkawat nin lighter sa kataid na LPG. Dai man kamo binabanatan for changing your mind. Binabanatan kamo for changing your mind only after the country paid the price. Ini ang sarong analogy nindo na toxic marriage. Mayong kwenta, ang mag-agom, mayong COA reports, mayong PCGG rulings, mayong decades of plunder, mayong confidential funds na pinaglamon ka na AGK record, mayong flood control, mafia, mayong anomalous insertions. The Marcoses and Dutertes do. Bako ining love life, inian governance na may bilog na encyclopedia of red flags. Pero dahil ang fanatismo ang nag-iiral ka ito, ay manindo pinag-isip ang president. Asin ang pinaka-ugat kan problema, kamo ang nagpahiwas kan kulturang panatiko ang kulor. Hababaw, short-sighted asin allergic sa long-term consequences, basta idol. Naggibo okay lang daw asala basta may pakinabangon yan dahil na iniisip na hilo para sa futuro dahil man iniisip ang president na ginigibo nindo kaya na-normalize ang abuso asin corruption at yan ipagpapadagos po niya to yan. Report! Nasa linyaman si Karondang Atan, pasok. Karondang Atan, go ahead. Pambihira. Go ahead tabi, Karondang Atan. Ora na. Balik po kita digdi sa tuya pong pinagtutukar. Isay ang nag-normalize kan bilyon-bilyon de pesos na confidential funds. Si Duterte siya ang naglatag kan president
na pwede pala na magpauranin dahil ma-audit na pundo sa Office of the President. Ang depensa kan DDS kay to okay sana kaya nabawasan ang kriminal. Pero ngunyan anggot kamo kay Marcos Jr. sa parihong gibo, parihong racket, parihong sistema, ibaan kulor. Pag tinugutan kan Duterte, ano taday tutugutan sa sunod? Sarong logical chain na kamo mismo ang nagtahi. Asin an mas malala, gusto nindo na i-revise si Sara ang Office of the Vice President asin DepEd mayong mandate sa intelligence work pero naghagad siya ng confidential funds dahil man hundreds of thousands o millions. Nagababalik si Karondang Atan, pasok. Pambihira, bigla bagalugod na nawara. Bako sa ng hundreds of thousands, milyon balga sa COA Circular 2015 da sa 014 na nagsasabing specific sa naman na allowed use kan confidential funds sa sinday ini para sa opisina na mayong intel mandate. Ang depensa kan DDS sa national security kung arog kay niyan president gabos na sa ng ahensya. Pwede man maghagad nin confidential funds gamit ang parehong excuse. DOH, DSWD, DE, DOTR, checks and balances wipe out because you depended at once. Go ahead, Tabi, Karondang Atan. Karondang Atan, go ahead. Pasok, Karondang Atan. Pambira day ba naglalaog si Karondang Atan? Ini po na nakakangisi pagkatapos nindong apudo na adik, kriminal, talunan, komunista, dilawan, NP, terorista, sinbubu, gabos na dayuyon sa Indo. Bigla ngunyan ang pig and humble kami. Sala kami. Girl, please from war prick to soap plants and 5 seconds speak. Nagbabalik si Karondang Atan, pasok. Salamat, Karondang Philip. Dito maribok ang linya. Tumaray na agad kung maramay, amay na pinakbuksan ng National Food Authority, NFA, Legazpi City Warehouse. Ang sa indang case, galing papalabon ang mga kwalipikadong beneficiaryo at 20 pesos kada kilo na bakas. Kunya na mga Nobyembre 8. Ang kada kwalipikadong sektor kan beneficiaryo kuwanin magkakaligo schedule sa Bintama na warehouse. Kuya ang schedule sa sunba, pinag-tawan ang senior citizen, ang sangunyan na aldaw na market bicycle drivers, 50 drivers at ispan solo parents, kunya na market sa aga, ang mga PWD at ispan mga indigent citizens, ang senior citizen, igubuhon na naman
sa Webes ang mga parasira at parauma sa Biyernes. Pagpupun ang pagpabakal ng batas pag-abot din o pag-forest na din alas 8 din pagkaaga at sa alas 5 din pagkakapos. Yan mo sabi ang player ng Barena sa Barkada Karonda. Doon ang Field Report! Salamat karondang atan sa mga heras mong informasyon. Balik po kita digdi sa Pinaga Tutukarta. Sabi padigdi pick a personality bago pick a president. Saka majority kaya power pero minority accountability. Asin ini ang kultura nindo pag idol ang naggibo, binebend nindo ang rules para gibuon tama ang sala. Confidential funds nagiging security, dynasty nagiging continuity, ipal sa infrastructure nagiging public service, AGK nagiging crime solution, pero pag kalaban ang naggibo, instant criminal. Mayong prinsipyo puro personality. Asin sa political dynasty kamuman ang tagama kan president. Ang linya kan DDS paano kung marahin na tao ang hali sa dynasty. Dahil nindo hinihiling na ang epekto kan monopoly of power for decades. Nagkapirang henerasyon na kita, nakaipit sa parehong apelyido sa balota, nagkapirapan kay puan bag umaintindihan na ang dynasty's abuse of power daw may sadire mabuot na aki. Nagbabalik si Karondang Atan, pasok. Salamat Karondang Philip, ipinagtagibukan Gawad Kalinga Foundation Incorporated and Trip and Tendang pinakainap sa aldaw ni Medical Assistant sa Datit Justice. Nagkumpay inikan silang 44 Mayor Isam Ismael sa Sudba ng Gemred 7. Nairot silang nagtagibukan sinabit naman ang mission sa Ilamod ng siyudad galing magtaon ng libre healthcare services. Agitman Medicina, Haliman sa CK at Man Australian Volunteer Medical Team. Madros o kaya iyaon sitangon yan, papatiringan ang Barangay Rawi. Yung Gemrid dito, yan turas na papatiringan Manila, Barangay Santok, at Kaisan sa mga magsunod sa Aldao. Dan, yung nagsasaparita sa lado lokal, sa Barangay Karonda. So, nakalulita. Field Report! Salamat Giraray Tabi Karondang Atan sa mga dugang mo pang informasyon. Asin ini ang nakakatabang hypocrisy anggot kamo sa bilyones confidential funds ni Marcos pero dahil nindo maamin na si PRRD ang nagpausukan billion level CF spending. Anggot kamo sa program funds kunyan pero kay itong panahon kan kaalyado nindo kamo an enot na nagdepende sin nag-rationalize kun anggot kamo sa mga anomalya ngunyan nota de inindo kayang apudo na sala ang mga arkitekto kan Marcos comeback asin budget abuse ni Duterte Black mismo. Kunyan gusto nindong magsagin-sagin na enlightened. We are not egoistic. Kung day talaga kamo egoistic, sana simple sana na sala na dai na sala kami pero si Sara man ngunyan. Dai sala kami pero si PRRD mabuot na in person dahil napasala kami pero kasalan kan mga nag-warning tambang statement din do may kaibahan na pag-assign nin kulpa sa iba. An personal anecdote na PRRD is kind of close textbook halo effect dawa si Escobar mabuot sa kataid. Leadership is measured by policy outcomes, corruption trails
human rights records, budget priorities, and institutional damage. Dahil man graded and governance by charm sa meet and greet. Asin, kung kamuan nagboto dyan, dahil man gloating, that is accountability voting. Is not a private sin, it is a public consequence. Kung ang boto nindo ang dahilan kung taano ta naghihingalo ang nasyon sa incompetent leadership, dahil nindo pwedeng burahon yan. Dahil ang tao sana kami. Dahil man pwedeng nindo kaming basulon, mientras na pinagbabasol nindo ang mga nag-warning. Mayong nagpupugol sa Indo. Mag-call out kay BBM ang pinagtutuyaw yan selective outreach anggot kamo niyan kay BBM pero pula kamo pag si Sara o si Duterte ang may anomalya anggot sa Marcos pero habo amino na sinda mismo ang pinabalik sa kapangyarihan ang Duterte Alliance. The human accountability, that is convenient editing of memory. Dahil kamo anggot ang tao o dahil anggot ang tao dahil ang nagbago kamo, anggot ang tao dahil ang gusto nindong magbaguan isip na mayong pag-amin sa damage na tinabangan nindong inormalize. Anggot ang tao dahil ang gusto nindong magmukhang mata mientras na kaput paan parehong dinastiyang nagwasak sa nasyon. Kung seryoso kamong nagbago, tulong linya dapat malinaw. Bakong kasalanan kan kakampengs na day kamo nagdangog, sindaan may legislative record na naglalaban sa PhilHealth scam, flood control, mafia anomalous budgets, non-program funds, confidential funds, abuse asin bakong excuse ang gabo sa apektado para ipawalang o pawaranin sala ang responsibilidad kan mga nagbuto sa alliance na naglulubog sa Pilipinas ngunyan. Ana, bottom line, you are not being criticized for changing your mind. You are being confronted because your change of mind is incomplete, selective, and dripping with convenient amnesia. Kung gusto nindo ang tunay na kami, ang kaipuhan iyo ang nasala kami. Naiintindihan man niya mo ang danyos na pinagdara ka ini. Asin day man noarin ipagdedepensan anuman na dinastiyang naghilo sa nasyon, kundi iyan malinaw ang pagbabagong ipinag-uorgulyo nindo iyan bakong awakening, convenience sana na nakakostume nin humility. Yan po ang masaklap na nangyayari digdi po sa tuyang nasyon. Dapat mag-isip-isip sa tuyang mga kababayan dahil na magpara binarasulan sa nangyari ta ginusto taman ini aram tanang may kalukuhan so administrasyon kaito ni may anomalya pa so administrasyon kaito ni dating Presidente Rodrigo Duterte benaligta so kaalyado kan dating presidente sumagurang kay ni grabe man ang ginibong kalukuhan sa nasyon. Hindi puntong Presidente Ferdinand Edralin Marcos. So, kaya nakita magpara binasulan na ang presidente ta ngunyan si Presidente Bongbong Marcos Jr. Tadai man po yan mariresolveran ka na pagpara barasulan. Tapos pagpapara korontrahon magtios ang mga Pilipino kung nga taarog kay na nangyayari po sa nasyon Pilipinas. Wala po kitang 3 minutos makalampas ang alas 9 nin pagkaaga. Yan man po sa Banwaan ka na buhi anggot si Vice Mayor Jopred Balagot ang dating Vice Mayor. One team kan lineman kan Kasoreko 3 tulong Banwaan ang kapot syudad kan Iriga
Buhi asin Baaw. Kaya dahil pa na dudumanan ang Zona 6, Barangay San Pedro na kasuod maapampita mayong kuryente dahilan sa kimat-kimat daang ilaw. Sabi ba di patay sinding kuryente. Kasudma didi sa to na banwaan. 2 times na ako nagduman sa Kasureco main office. Ngunya na banggi. Kasudma na report ko naman sa Sainda Trupon. Sain an kahaputan. Sain an katarungan para sa mga konsumidores. Puro konsumisyon tinatao kan Kasureco 3. Bako na yun yung Kasureco 3. Konsumisyon 3. Apo doon konsumisyon 3. An supply na kuryente kan Kasureco. Sabi man ni dating Vice Mayor Omar Erasmo Ampungan, Brad kin agkusan tattao na elektrisyan, pagibo mo na takin migparaasa ikasalain man Kasureco 3 malabong maservisyoan tulos. Kamu takadakol kagibo nira. Ibalik ang serviceman in action sa kalami kapadi. Keep it up. Malasakit mo sa banwaan, andyan pa rin. Kami po nga ni Vice until now dahil pabasang nakakanamit kuryente. Puon pa kabagyong uwan sa pito. Sana matauan man pansin kan Kasureco 3 na mapaliwanag man lugod ngunyan. Ayaw man pagbabagoan Kasureco. Ang kaso kay tupaan, dyan pa kami naka-star San Rafael, perming arog kayan. Iron Kasureco 3, masupog ka mo sa konsumidores nindo. Good evening po. Sadiman po ka na mo, Santo Domingo, Badas, Uda. Baga, nag-aasikaso na taga Kasureco, ba na kami sadi bito. Ma'am po, ayos man. Po, kami na sana uda kuryente sa di salamat o. Digdingani pala nini sa irigaman sana. Sa Badas. Sabi man kamo kung iguana ta masupog man sa Kasureco. Nakagmanok nga, it has become regular occurrence an ilaw even if the weather condition is good. Sabi po yan ni dating pader Rico Iclar. Call Vice Mayor Jopred Balagot gamiton ang right mo i-report sa national government. Mainit ang issues ngunyan po. Bawal makupad na service. Makasuhan sinda. Ingat ka mo dyan po. Pana po kuryente service. Thank you very much. So, maray kong bareta init. Igwanan palan. Sa na lugar yan. Thank you po service Balagot. May kuryente na po sa Puro. Nasa Puro dakan San Pedro. Hindi na ka mo magreklamo perming brownout para maidamay na sa mga nireklamo ha. Tagal lang pagresponde samantalang pagdai ka makapagbayad sa tamang pizza dadagdagan ang babayadan mo pambihira. Yes, iba na ngunyan sarong bulan dahil nakabayad putol-tulos kwintador. Baka unang kontador, kwintador. Salamat po, may kuryente na kami digdi sa Puro. Ikasa na po talaga ang maasahan nyo. Sabi po ang pasasalamat ninda kay Vice Mayor Jopred Balagot. Dawa bako na siyang Vice Mayor kan Banawanin Buhi, may mga natatabangan pa man giraray siya na mga member consumers. Kumbaga nagpapaabot siya ng reklamo sa Kasureco 3 tuman sa mga kababayan niya dyan po sa Banwaan kan Buhi na sagkod ngunyan. So iba, maayaw pagiraray supply na kuryente.
Abidig dia DDS perming tataboy sa anti-corruption rallies. Na Bicol Party List, mainit na sampurado para sa mainit na malasakit. Nagataunin libreng pamahawan na sampurado sa Ako Bicol Party List sa Bicol Regional Hospital duman sa Siyudad Canligaspi bilang suporta sa mga pasyente, bantayan and healthcare workers. Lampas sa 1,500 sa natawan kan libreng pamahawan kasudma sarong simpleng handog na nagdadaranin dakulang ngirit asin ginhawa sa pagkaaga. Hoy, dyan palan sa Pransya, digdi po sa siyudad kan Iriga. Kulang orgulyo ni punong barangay Juba Gayawa na angabos na constituentes dyan sa iyang lugar, sa iyang barangay an halos gabos subot na tawanin relief. Maya ipinaabot sa tuya digding sa rupong public service ngunya na pag-aga ali ki Kenneth De Castro Munyaski, driver license na wara dyan mismo sa maya public market kaso udma alas 3 na pagkahapon. Kung isay man po makakuha makapurot ka na sinambit ng driver's license, pakiapod na sana sa cellphone number 09533790 Uliton ko po, kung isay man po makapurot, kakuha ka na driver's license ni Kenneth De Castro Munyaske na nawara pala nini kasudmang alas 3 din pagkahapon dyan sa Erga City Public Market. Pakiapod na sana sa cellphone number 09533790 man sa siyudad po kan na Naga sa ibong kan mga pinag-atubang na urulay kabilang naan pagpapawarak nin fake news mayong basehan akusasyon asin panraraot sa linyada kan NCPO Naga City Police Office CIU City Intelligence Unit. Nagpapadagos man ang dedikasyon pagkamot sa banwa asin sa trabaho kumauutan na magserbi sa siyudad kan Naga City Intelligence Unit CIU sa pamamayo ni Police Lieutenant Colonel Alden Orquita sa pagikan pagatod ng serbisyo publiko sa patintero sa mga personalidad sa Naga City, Camarines Sur sa mga kaibahan na sinagsusuporta sa mga illegal na transaksyon o illegal na aktibidad arog na sanaman kan mga drug user sin drug pusher imbis na patulan ang mga salang sahot na
papaabot sa social media kan sarong nagtatago sa dami account. Mas pinagmarhay ni Police Lieutenant Colonel Alden Orquita na magtrabaho para sa katuninungan kan syudad asin maiwasan ang maniba-ibang negatibong epekto sa paggamit asin pagpapabakal kan ipinagbabawal na bulong kabilang na harabunan, hold up, panlulupig asin iba pa dahilan sa maraot na epekto kan illegal na droga. Mas pinagmarhay niya na maging proactive asin bakong reactive sa mga nagruluwasan sa social media asin mamantinir ang kahusayan, katuninungan asin pagkakasararo sa nagas sa paglaban sa mga illegalista. Patunay digdian pagkakaaresto kan tulong HBI o ining inapod na high value individual asin regional target kan mga drug personality asin duwa pang SLI street level individual kan nagtalikod na semana. Kasaro mismo ang komunidad na iyo ang nagpapaabot nin sumbong sa mga elected barangay official matapos ang haloy na asin masusing pagmamatyag bago na aresto ang mga sospek. Wala po kitang 15 minutos makalampas ang alas 9 nin pagkaaga. Kumusta sa mga parantabay niya to dyan po sa Panuan kan Baaw, Camarines Sur. Si Vice Mayor Jonathan Cuyahon, Kikuyatan. Siyempre ki punong barangay Nini Ablan dyan sa San Jose. Asin man ki Manay Munching Maglapid. Siyempre sa gabos pong mga taga-Baaw. Duman sa Metro Manila, nagbalik na sa normal na operasyon ang Metro Rail Transit Line 3 kan nagtalikod na aga. Nangunyan ang MRT3 ang nagbalik sa normal ang operasyon, maximum operating speed of 60 km per hour along the line sigun sa anunsyo kan DOTR MRT3 bilang paghagad nin paumanhin sa abalang pinagdara sa mga pasahero. May alok na libreng sakay ang MRT3 para sa enterong aldaw. Di nagrahay na. Magaramduman na nagkaaberya subot sa Santolan na sin Ortega southbound interstation. Kaso bagong alas 5:56 nin mag-umagahon dahilan para maging limitado ang operasyon kay ni po alas 6:30 nin mag-umagahon. Dangon yan, alas 8 nin pagkaaga ay binalik na sa normal ang sendang operasyon. Ini pong opisyal naman na nagsumpa kay Presidente Ferdinand Marcos Jr. si Frederick E. Bida bilang bagong sekretaryo kan Department of Justice.
Masado sa pinaluwas na pahayag kan Presidential Communications Office, ginibuan na panunumpa ni Bida sa Malacañang kasuodma. Pinagrebayan ni Bida si DOJ Secretary Crispin Remulla na ipinagbugtak bilang ombudsman. Si Bida iyo ang acting secretary kan Department of Justice dahil takaipuan pang mag-agi sa pag-aprobar kan Commission on Appointments ana sa iyang appointment. Bago naging DOJ Secretary si Bida iyo ang naging Assistant Secretary kan Department of Justice kan taon 2023 asin dahil naghaloy naging Undersecretary. Nagserbi man ining Assistant Secretary sa Office of the Chief Presidential Legal Counsel sin dating alkalde kan Mendez Noñez Cavite puon pa kan 2013 sagkod sa 2022. Ilan ta nagsumpa na si Bida dagos nang nagadaan ang mga ugong-ugong na si Undersecretary Claire Castro ang patutukawon sa DOJ. Nagtalikod pala na Oktobre nagbabaan na rate kana kaso recovery. Uminabot sa nanin 6.4781. Antang so high voltage nagabot manin 4.4199. Alagad ka na September nakaagi pong bulan mas halangkaw so rate ka na kaso recovery. Maninan na babasihan na naman na babayadan kan mga member consumers para sa Nobyembre. Napot dyan, nagbaba daw. Pag nagbaba ma yung problema, pero pag naglalangkaw, yaon po ang problema. Sabi man digdi bako ining ugali kan sarong tunay na tugang. Just in-house Majority Leader Ferdinand Alexander Sandro Araneta Marcos III issues a strongly worded statement against Senator Amy Marcos and sa iyang tiyaon rejecting her allegations against him, President Bongbong Marcos and the First Lady as baseless, untrue, and harmful to the country. Man kayo pinaggangalas ko man kayo ni Senadora Amy Marcos ta pagpaparabatikos man sa nabagaan tugang niyang si Presidente Bongbong Marcos. Digan pasabog ni Amy Marcos kontra kay BBM na subuot mas nanululong sa droga kan pakasalan si Liza sa sarong rally. Sinabi subuot ni Senador Amy Marcos na nagbabasol siya sa pag himok kay Presidente Bongbong Marcos na pakasalan si Liza Araneta Marcos dahil anta sigun sa iya mas naglala subot ang pagkakalulong kan presidente sa droga matapos ang sendang pag-aaraguman ay pambihira. Yan po ang masakit pag-arog kayan ang sa imong tugang imbis na idipinsa ka tabangan kadakol kan problema ka nasyon Pilipinas tayo palugod and kung ano-ano ang pigpaparataram man kayo ni Senadora Amy Marcos laban kay Presidente Bongbong Marcos Jr. Dahil naman bagay ni nag-untok maro sala sa init, sala sa lamig ang napot dyan say ang bangag sa indong duwa.
Agaro ang nangyayari, bangag man si Senadora Amy Marcos, pagpaparabanatan sa iyang tugang na bangag si Presidente Bongbong Marcos Jr. ang nagluluwas sa lugod digdig, pero puro kamo bangag. Ay mga pinapatulan ni Presidente Bongbong Marcos, ining si Senadora Amy Marcos. Ano nangyayari ka? Pero mas bangag palugod ining si Senadora Amy Marcos. Tugang mo, pigpapara, pera mo man sana. Pigpapara, banatan mo ay ano yan? Bako nang makatatubod po ang mga ginigiribo nindo. Mong mga leader ka nasyon na imbes ka mo magpadara nin tama pangarugan maging ehemplo modelo kamo palugod ang sige man sanaan mga pasimple nin kung ano-ano. Dapat arog ka ini, sabi digdi sa barata, kasaro ako kan milyon-milyon na Pilipinong na disganar asin nandidiri sa Vice Presidenteng lulong sa insekuridad asin mayong kabasugan, kasakiman, bagay na bagay sa imo yan, Sara Duterte. Sabi baga digdi ni top 1. Ini pong kan makorner ang mga diskaya nag tell all sinda asin pinangaranan ang mga congressmen na tinawanin danin kickback kan makorner si Bryce Hernandez pinagtukdo si Henry Alcantara kan makorner man si Alcantara nag tell all man ini asin tinukdo si Yosek Bernardo asin Senator Joel Villanueva kan makorner man si Bernardo tinukdo man si Deped Yusek Taigi Olaiber, Executive Secretary Lucas Bersamin, Bong Revilla, Nancy Binay, Saldico, Chis Escudero, Grispo, Sani Angara, Mitz Kahayon, Oy, Rida Robes, Mark Villar, Manuel Bunuan, asin Cathy Cabral. Kan makorner man si Saldico, uminabot na ki-BBM, asin dati Speaker Martin Romualdez sa anomalya. Adaw, ta kuno arin gabusindaan na bubuko na sa pangabon, sa kasinda nagsasabi nin totoo. Una aninda, day sinda makakasuhan sa indang pagtitilol ay pambihira. Nagtilol kan makorner. Una anindo, day ka makakasuhan sa indong pagtitilol. Sabi po ini ni Arnold Clavio. Doan na blues na baga kaya ang nangyayari po ngunyan dyan sa odig di sa satuyang nasyon. Masakit kay ni puro sa naman tukdo investigasyon, mayo man nakukulong, mayo man nakakasuhan. Para laygay sa nanindoan investigasyon, nagpaparasayang sa nakamunin gastos, kwarta kan mga namamanwaan, hali sa buwis kan sa tuyang mga namamanwaanan pigpaparasayang nindo. Bis ka mong magtrabaho para sa karahayan kan mga Pilipino, baga nakaprograma na po ini sa tuyang gobyerno, na pagpara divert sana ang mga nangyayari sa Pilipinas. Baga may pag-urulayan sana na ano ba mayo naman gayong kamanungdanan. Nadakol po kan pwedeng pagkaabalahan kan mga congressman, senador, kan iba pang ayon siya kan sa tuyang gobyerno para mapakarhay ang sistema kan sa tuyang gobyerno kundi iba man ang ginigiribo. Mas pinapaurog pa ang mga kontrobersiyang urulay.
man na mga kamanungdana na isyo. Kung ato man baga nindo, ining pagsakit kan pagbuhay kan mga Pilipino kung paano makakahawas, paano matatabangan na mapakarayan pagbuhay kan mga nagtitios na mga Pilipino, di mas maray pa. Narog ngunyan para duwang bagyo sa uminagi. Si Tino sa kasiuan. Nagparamahal na tulos ang mga presyo kan barakalon dyan sa merkado publiko kan Iriga. Ultimong tinapa, 90 pesos na an 1/4. So, sili man na dati, 20 pesos na an 1/8. Ngunyan, 50 pesos na. Ay pambirang buhay tapo ini. Pero ako duda man ako di sa mga ginigibukan ibang paratinda, negosyante nagsasadiri na sindang SRP. May sadiri sindang suggested retail price pansadiri. Day po maasinsoan Pilipinas pag-arog kay ng mga paratinda niya to ang mga negosyante. Sasamantalahan at ang aning inagiya na kita nin mga kalamidad. Ini man na ibang mga negosyante mapagsamantala. Maraot na baga ang mga Pilipino sa pagbalaw-balaw, pagbabudget ngunyan pong panahon. Kuha na po kitang 31 minutos, makalampas ang alas 9 ng pagkaaga. Rinconada, Asin Bicolania, nakatutok na sa mga bareta, Asin Platica. Santa Filomena Birthing Home. Mrs., ligtas na panganganak ba ang hanap mo? Dito ka na sa Santa Filomena Birthing Home. Hatid sa inyo ang ligtas, malinis at bagong pasilidad. High-tech na kagamitan, talagang inyong maaasahan. Tara na at pumunta sa Balong Pili Street, Zone 1, La Medalla Area City. Ang Santa Filomena Birthing Home ay nag-o-offer ng libreng panganganak sa lahat ng PhilHealth active members, free baby essentials, and food and cash allowance. At hindi lang yan, may insentibo ka pa.
kapag sinupagan mong magrekomenda at mag-refer ng ibang buntis. Heto pa, mayroon din silang services offered na basic ultrasound para sa mga buntis, OB-GYN consultation, at prenatal and postnatal consultation. O diba? At home ang feeling. Tandaan, Santa Filomena Birthing Home ang puntahan. Located at Balong Pili Street, Zone 1, La Medalla, Area City. You can also contact their FB page for inquiries. Search Santa Filomena Birthing Home, La Medalla, Area City, or call their telephone number 054-341-3827 or 0919-881-9915. Owned and managed by Dr. Celestine Gonzalez and Mr. Jose Otao Tabarangao. Sa panagos na pag-asigura na ang pirang taon na tiwala sa kalidad kan mga materyales na mababakal sa Ngo & Sons, mantinido, pinagmarhay kan Ngo Brothers na dahi na mag-arog sa iba na nagpapabakal ng mga substandard as in undersized na mga bakal, arog gan kabilya, angled bars, as in iba pa, tasigon sa mga eksperto, nakabarato ka man sa presyo, alagad dai asertado ang siring na mga materyales, as in posibleng magdulot pa ng diskwido. Kaya sa Ngo & Sons, ang materyales mo nakasunod sa Philippine standards. De kalidad, asin sigurado, nasa tamang standards. Asin safe, ang sa imong pamilya, Ngo & Sons. Ang ngaran na matitiwalaan, poon kanto, sagkon ngunyan. Matatapos na ang taon, wala pa ring ipon. Ho, ho, ho! Mary and El Yunario! Pwede kang maging milyonaryo ngayong Pasko! Mag-transact lang sa M. Luwalier from October 5 to December 31, 2025! Punta na sa M. Luwalier para Christmas ay merrier! Grand draw for Mary and El Yunario promo is on January 8, 2026. Per DTI Fair Trade Permit number FTEB 238749 series of 2025. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Ako si Melissa, 62 years old. Nakakapanalo mo ang feeling na parang unti-unting lumalabo ang paningin mo. Sa edad ko, akala ko naman na ang paglabo ng mata. Pakiramdam ko, may ulap na laging nakaharang at nakasilaw ang bawat ilaw. Pero nagbago ang lahat na nalaman ko ang iBerry dahil sa naglalas ng kapitong iBright at Bilberry. Sinubukan ko at hindi ako nagsisi. Unti-unti ko napansin mas may mga kulay at hindi na sakit sa mataang liwanag. Wala na yung pakiramdam na may ulap. Salamat sa iBerry. Huwag na lang magdadala ng sa may mo. Hanapin ang iBerry sa mga malapit ka. Maulan man, no worries na amoy kulob ang damit. Charm Fabcon, pangong kumakabloom, tanggal amoy kulob sa bango ng Charm. Charm Fabcon with Blue Fresh technology kills 99.9% of kulob-causing bacteria tested. May aroma burst pa of thousands of flowers and berries. Ang sampay sa loob, no amoy kulob. Bango kumakabloom sa Charm. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS, goodbye to me, Hello, Bright Bar Blue. Isang labanan yan. Bright Bar Blue. Bright Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dubit mancha pero di masakit sa kamay. Goodbye to me, Hello, Bright Bar Blue. Isang labanan yan. As tested and common in polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, malikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, ikaw ba'y sigurado? Ikaw ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. laban ng pati virus, I-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tubod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. sa sakit protektado. I-shield mo. Pamilya protektado. I-shield mo. Shield Bath
Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Halik sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste ko. Pritong ulam na masebo. Mato kaldero. Ang galing for everyday. Araw kayan, pag Smart ang Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal kaling ng sebo, asin bakterya. Pahit para walang pahit. Linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Ang kinis na niya. In fairness, nag-glow up. May budget. So solid. Eyebrows, papaya, wow, eyebrows. Eyebrows, papaya, wow, eyebrows. Eyebrows, papaya. May glow up with the white rose papaya. Sulit ang glow up sa White Rose Papaya. May papaya na isinimain para sa puting power times 2. Plus shea butter and tea tree oil. Wow, wow, with the power of 2. White Rose Papaya. Kuti sulit ang glow up. Regular use helps. Results may vary. White Rose Papaya. Manufactured by ACS ISO certified world-class quality. Naghahanap ka ba ng mga serbisyong pang-agrikultura at pasilidad para sa inyong pangangailangan sa pagsasaka? Pumunta sa Triple Agri-Industrial Corporation, isang korporasyon na pag-aari ng babasing agri-cooperative. Nag-aalok ang Triple Agri-Industrial Corporation ng mga serbisyong pang-agrikultura tulad ng dairy processing, grains and machinery center, vermiculture, apiculture, cacao farming, at maraming pang iba. Bisitahin ang kanilang opisina at bumili ng masasarap na pasalubong sa kanilang dairy box store na natatagpuan sa Bonifacio Regalado Streets, Barangay Luno, Gubat, Sursogon. Para sa karagdagang impormasyon, maaaring bisitahin ang kanilang official Facebook page, Triple Agri-Industrial Corporation, o kontakin ng kanilang cellphone number 0931-931-2289. Triple Agri-Industrial Corporation, isang korporasyon na pag-aari ng babasing agri-cooperative. Sa mga naghahanap ng masisiram na pagkakan, refreshments, snacks, sin iba pa, iyan nga bossing dong matatagpuan si Irgas Best Food House. Opo, dahil na ka mong masasakitan pa na magpila. Yaon sa Irgas Best Food House. Ang masiram na milk tea, milkshake, fruit tea, halo-halo, frappe, snack, kasin kadakol pang iba. May pansit, goto, lomi, Josos Pares, chicken pastil, sisig, ludong bahay, pansit kanton, gisado, pansit bihon, spaghetti. Wow! Talagang suwak sa panlasa. Bisita na Irgas Best Food House. Irgas Best Food House. Located at Railside, San Miguel, Irgas City. Igwangan sin din bagong branch sa Barangay San Nicolas, Irgas City. Tapat kan Barangay Hall. Owned and managed by Miss Nikki Charmaine Brondial Alfilor. Kung gusto nindong maging kakaiba, ang gayon sa iba, Charms Beauty Lunch ang simbag dyan. Opo, ang Charms Beauty Lunch nag-o-offer kan mga minasaro na serbisyo araw gluta injections, gamitin dahil mga produktong imported, Korean, Japan, Thailand, as in local skincare cosmetic products, BB Glow, eyelash extension, lash lift, and many more. Nag-aako man sindanin manicure, pedicure, warts removal, waxing, laser services, shining, elbow and lip tattoo, and facial. O diba? Kompleto sinda. Kung pagpapagayunan pag-uurulayan, subok na, pinagkakatiwalaan na sin maaasahan. Pag-abot sa beauty care, Charms Beauty Lunch ang padumanan. Charms Beauty Lunch conveniently located at 516 Tansalat Building, Ortega Street, San Roque, Irgas City, in front of UNEP. Owned and managed by Nikki Charmaine Brodiel Alfilor. Man na sulukan ring kunada, asin Bicolandia, nakatutok na sa mga bareta, asin platika.
po kita digdi sa tuyang programa. Mana lang kitang 16 minutos antes po kitang magpaaram. Po sa Banwaan kana buhi lifted na subotan suspension kana collection kan basura sa barangay Santa Clara puon pa kana nagtalikod na Nobyembre 12. Gun kipunong barangay Rudyard Pisimo. Gun sa iya pinag-abisuhan siya kan tauhan ni Municipal Environment Natural Resources Officer Edwin Salbamante. Naliwat ipagpapadago sa paghakot nin basura matapos ang pigsagibong suspensyon sa enterong Banwaan kana Oktubre 20 ngunya na taon. Ana suspensyon kan paghakot nin residual waste kan LGU buhi iyo ang nag-ani nin day pagtugot hali sa mga residente sin lokal na opisyal kabilang nadigdi si retired Judge Lilo Contreras ina ni punong barangay Pisimo na nagsurat sa Environmental Management Bureau sa rong sanga kan DNR tanganing aramon kung may legal na basihan an pauntok kan collection kan basura. Entras na day po man aksyonan an notice of violation hali sa sinambit ng ahensya. Sa arog kaning kasimbagan sa email sinabi kan EMB the concerned LGU should have at least prepared temporary measures in order to religiously collect the generated waste by the barangays while they are in the process of compliance with regard to the issued NOB for their RCE. Rest assured that we will call the attention of the LGU on this matter. Nasambit ng pahayag iyo ang liwat sa legal unit kan EMB na nakabase sa DNR Regional Office duman sa Siyudad kan Legazpi. Sigun man sa AMB day dapat ipundo kan LGU ang pagkukolekta nin basura dawa pa may pinagplanchar na NOB kung mayo ining ipinagribay na pansamantalang lakdang para masiguran kalinigan asin salud kan mga residente. Sa ngunyan si
si Barangay Santa Clara Pasanaan nakaka-resibi kan notice na balik operasyon ang paghakot nin basura. Mayo pa man ipinapaluwas na opisyal na memorandum o anunsyo ang LGU buhi dapit sa lifting kan suspension sa iba pang barangay. Padagos pa man ang pagmamaigot kan sinambit ng Barata. Nagpaluwas kan Barata asin residente kan buhi na huruton na paliwanag o opisyal na pahayag kan LGU sa isyong ini. Sagkod sa presente anday pamansinda maabot para sa kadagdagan na komento. Ang kabilugan na detalye madadalan sa interview ki punong barangay Pisimo. Yan po ang nagluwas na naman na isyo dyan sa Banwaan kan Buhi, Camarines Sur. Digdi sa irigata, mayong problema. Nawa pirming tambak ang basura sa gilid kan tinampo digdi sa nagkapirang mga barangay sa sentro kan syudad nin Iriga. Di kaya po sa arog kay ning bagay, an iba man kayong mga kababayan niya to, yaon sa barangay, dahil papan oras kan paghakot nin basura, tamay oras sa naman po yan, pigpapararuluwas na. Kaya bangan palugod, nagwawara erak ta. Kung minsan pigpaparawara kan mga askal na ayam. Pati ikos. Itong mga maunas. Gutom na ikos. Isa nga nangani sa may party kan Kalabaan kan Barangay San Nicolas ining pakarikodo baga digdi karani na dyan sa Erga Central School pirmi dyan tambak an na basura kun minsan. Pakusa na yan igwa pa pong mga barangay digdi sa sentro mismo pati kan syudad nin Irga na pirming tambak an mga hahakuto na basura. Ray-ray ko na nga niya na panahon na garo namamantinir man kan mga parahakot nin na basura an paghakot. Kung arog ka ito na talagang mas grabe. Pero dahil pa man totalmente nahahalian mga basura dyan sana sa may barangay San Roque. Marani dyan sa may pinagsusulugan sa may purukan Blue Building. Uy, may mga basura pa dyan nasagkod mo nyan dahil pa po na lilinig. Marani sa pinagsusulugan kan tubig. Manungod kaya digdi po sa kalinigan pagmantinir kan kapalibutan kumbaga dapat magtarabangan kung sa naman na ipasa ang gabos sa local government unit sa GSO kan syudad po nin Iriga. Dapat tabangan man kan mga constituentes kan sa tuyang mga kababayan na mamantinir ang kalinigan. Pa kung puro na sa naman ang basura na itinatambak dyan sa gilid kan tinampo. Kan saro po kaya digdi sa nakaraot man inibagang kasuguan kan Department of Environment and Natural Resources na dahil pagsuloon ang basura. Kung mga dahon man sana dahil man makakaraot sa kapalibutan tambak na ragpa pwede man dyan na suloon na sana tanganing na magpara dakol ang problema sa basura.
pinagbabawal sa naman garo na pagsuloon ini pong mga plastic na basura. Ani ba puting mga barangay mayo man mga kumbaga dumping site napunanin mga basura. Palan sa Banwaan po kan tinambak Camarines Sur, 700 na mga parauma sin parasira ali sa 44 barangay kan sinambit ng Banwaan ang matatawan nin Charitimba hali sa PCSO. Mismong si PCSO General Manager Melquiades Robles na manginginutan sa pagtaunin na tabang. Ano daw ang laugkan mga Charitimba na ini? Pero mga kahon bagay niya. Mati ko may mga laugad ining pang-relief. Diyan po sa San Vicente Sur, digdi po sa Ciudad Can Iriga may pangapudan. Si punong barangay Vincent Boyet Nagrampa, tagabos ng mga interesado, ng mga residentes kan sinambit ng barangay. So gusto po na mag-enroll sa dressmaking as in tailoring livelihood training. Magpalista na sana sa San Vicente Sur, Barangay Hall. Na training na ni sponsored ka na San Vicente Sur Barangay Council TESDA sa paagi man ni Sir Obet de las Llagas sa sinman kan Teles Co-op PLDT Employees Cooperative through Attorney Bin Dorosan. Sabi ni Isel Epres kana San Vicente Sur, digdi po sa Ciudad Can Iriga. Thank you po PB Vincent Boyet Nagrampa sa Interong Council kan SBS sa efforts para ma-restore ang kuryente niya to. Although igwaman akong mga naririsang mga negative post online tungkol sa Kasoreco 3, still we are grateful kaya at last igwa na kita anin kuryente. Salamat. Maugmang barata po ini para sa mga empleyado kan lokal na gobyerno kan siyudad nin Iriga. Mayor Rexy Oliva has officially announced the release of the year-end bonus and the cash gift for all eligible employees of the city government of Iriga during the regular flag raising ceremony kasuudma. Ang programang ini spearheaded kan Public Employment Service Office, PISO, sa liderato man ni Engineer Cynthia D. Audal. In his message, Mayor Oliva praised PISO for its continued dedication to implementing employment support initiatives including Job Fairs, the special program for employment of students, SPES, and the Government Internship Program, o ining GIP. He also highlighted PISO's strong collaboration with the Department of Labor and Employment through the TUPAD program, which has provided significant livelihood opportunities for Irigueños across various sectors. Mayor Oliva also reported several recent accomplishments of the city of Iriga
the city of Eriga achieved a perfect score of 80 to 100% in the 2025 Cell of Child-Friendly Local Governance Audit. Asin man ang Bicol Region ang nagkonfirmar na ang Council for the Welfare of Children. Formal awarding ceremony is set for December 22 at Malacanang Palace. He congratulated CSWDO head Maridel Berosa, the CSWDO team, and partner stakeholders for their collective effort in achieving this milestone. And the area of public health, Eriga City was recognized as the outstanding local government unit for the implementation of the YAKAP program. During an awarding ceremony held on November 13 in Legazpi City, the accolade reflects the city's excellence in member registration, first patient encounter management, payment processing, and the deployment of full-time YAKAP physicians who will provide complete population coverage by 2025. The City Health Office continues to enhance access to PhilHealth packages including YAKAP clinics, the maternity care package, the animal bite package, the BEDAT centers, and the oral health benefit package with additional services underway. On the release of the year-end bonus in CASGEP, Mayor Oliva emphasized that incentives demonstrate the only government's deep appreciation for the dedication and hard work of its employees throughout the year. He reaffirmed the city's commitment to ensuring fair, consistent, meaningful benefits in support of employee welfare and morale. Yan po ang maugmang barata para sa mga empleyado kan lokal na gobyerno kan Iriga ta itataon na itong CASGIP year-end bonus ngunyan amay pa ay pangani December kaya maugmang barata. Ayun, nabot na po kita kan oras kan sa tuyang pamamaaram na kaiba niya to sa pagpaabot ng informasyon si Jonathan Oliva sa lado technical, si Engineer Abelin Don Toralio, ang samuya pong chief technician duman sa transmitter si Ricky Sagayap. Kuman po si Philip Serdan Barasena, nagpapadyos mabalos kan sa indong daing sawang pagantabay. Mga karonda, madangog na sa programang Bareta Asin